الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъер киназего гьабураб гӀамал, тӀагӀат кинабго къабул гьабеги. Аллагьас ракӀарихъараб къварилъиялдаса нилъ киналго цӀунаги. Гьеб ракьалги питнаги къотӀун, гьебги ракълиде босун, нилъер къватӀир ругел лъималги сах-саламатго гӀагарлъи, божилъи киналго къватӀир ругел, гьел сах-саламатго рукъалде руссаги. ЛъикӀал гурел хабаралги рагӀугеги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, гьал иман лъурал гӀадамал, Аллагьги цо гьавурав, аварагги витӀухъарал гӀадамал. أطيعوا الله, нуж Аллагьасе мутӀигӀлъейила. Аллагьасе мутӀигӀлъи кин букӀунеб? Нужеца жаваб гьабе Аллагьасул амруялъе. Аллагьас гьабейил абураб гьабун, тейилан абураб тун, ай, Аллагьасе гӀасилъичӀого. وأطيعوا الرسول, нуж гьединго аварагасеги мутӀигӀлъе. Гьев аварагасеги нужеца жаваб гьабе, аварагасул суннат кквей, аварагас гьабугейин абураб гьабичӀого, карагьатаб бугин абураб тун, суннатаб гьабейин абураб гьабун, аварагасеги мутӀигӀлъе. وأولي الأمر منكم, гьединго нуж мутӀигӀлъе гьагъал лъабабилеллъун тӀаде жувалев вуго Аллагьас Къуръаналда, нужеда тӀад тарал чагӀазе, нужер цевехъабазе нуж мутӀигӀлъе абун. Аллагьасул шаргӀалдаса бахъараб хӀарамаб жо нужеда малъулеб гьечӀеб мехалъ. Гьаб аяталда ахиралда гӀалимзабаз тафсир гьабулеб буго, тӀад ругел чиясе нуж мутӀигӀлъе, нуж гьезда амруялъе гьезда нахърилълъа, гьез шаргӀалдаса бахъарагӀан жо нужеда малъулеб гьечӀеб мехалъ. Гьединго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасги абулеб буго: من أطاعني, щив чи вугонаниги дие мутӀигӀлъарав, فقد أطاع الله, Аллагьасе мутӀигӀлъана гьев чи. ومن عصاني, аварагас жеги абулеб буго хадуги, жинде гӀасилъарав, жиндие мутӀигӀлъичӀев чи, فقد عصى الله, Аллагьасеги гӀасилъарав, Аллагьасеги мутӀигӀлъичӀев чи вуго. ومن, жегиги абулеб аварагас, ومن يطع الأمير, тӀад тарав чиясе, жакъа нилъер исламалъул церехъаби нилъеда лъалаха. Щив чи вугонаниги гьев тӀад тарав цевехъанасе мутӀигӀлъарав, гьесда нахъвилълъарав чи, فقد أطاعني, дие мутӀигӀлъана абулеб буго аварагас. Аварагас цебехун абичӀеха, дие мутӀигӀлъарав чи Аллагьасеги мутӀигӀлъана абун. Жегиги абулеб аварагас: ومن يعص الأمير, ва тӀад тарав цевехъанасе мутӀигӀлъичӀев, гъосдехун гӀасилъарав чи, гъосе мутӀигӀлъичӀев чи, гъоса нахъвилълъинчӀев чи, فقد عصاني, гьев чи диде гӀасилъана абулев аварагас. Ай, дие мутӀигӀлъичӀев, дида нахъвилълъинчӀев чи вуго гьев. Цебехун аварагас абунаха, диде гӀасилъарав, дие мутӀигӀлъичӀев чи Аллагьасеги мутӀигӀлъичӀо абун. Аллагьас гьединал мутӀигӀаллъун рукӀунгутӀиялдаса нилъ цӀунаги. Нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, церехъабазда нахърилълъинеги, мутӀигӀлъизеги, гъоз абураб жо гьабизеги. Цебехунги гьабго вагӀзаялъул хабар нилъеца гьабун бугонаниги, жакъа дица гьаб гьаниб абиялъе гӀилла буго, диналъул вацал, гьадин, гьаниб кигӀан хъат кьабун, гьаб бакӀ дихъца биччаларо абун дун кигӀан лъугьананиги, гьанив яги дирго бокьун къайккун батила гьаб дибирлъи дихъа ана. Дидаса лъикӀав нужер дибирлъунги кьолев вуго, районный имам абун кигӀан дун мустахӀикъав гьечӀунаниги, дилъ щиб жо гьезда бихьарани дидаги лъаларо, кигӀан жо бажаруларев дун вугонаниги, районный имам абураб цӀар диги тун, гӀемераб хӀалтӀи жинца гьабурав гьав МухӀаммад, гьав чи лъала нужеда. Гьав чи вуго гьабсагӀаталъ гьанив нилъер хӀеда дибирлъун толев. Гьев чи нужеда лъалиги ватила, ХӀасан устарасул наслуялъул МухӀаммад ГӀарибасул васасул вас ккола МухӀаммад. Гьев чи гьаб бакӀалда вугонани гӀоло нилъер баракаталъе. Аллагьас гьезул ахират чагӀазул баракат, шапагӀат нилъее щваги, диналъул вацал. Гьанже дун вуго гӀамал мекъав, гӀамал гьечӀев чи вуго дун, цо кӀалъалеб мехалъ даб хӀалуцун, цо кӀалъалеб къагӀидаги букӀуна, чанго моцӀалъ гьанже бала дибирлъи гьабуралъул, гьаб жудман къоги буго унгумуллъун, Аллагьасда аскӀодиса гьарулев, диналъул вацал, дихъа ккараб жо батанани. Нуж сабаблъун дун хӀакъикье кколеб жо батанани, цониги чияс хъачӀ мужо абулеб батананиги, абун батананиги, кинаб бугеб задевать гьабулеб жо абун батананиги, гӀемераб жо гьадин байчӀо, додин гьечӀо, кӀалъаларищ гьанив имам кӀалъалев вукӀунелъулха. Гьари буго дид тӀаса лъугьайилан. Дун сабаблъун нуж хӀакъикье кколеб жо батани, Аллагьас гӀоло нуги тӀаса лъугьана, цоги нуха гьари буго, дида тӀаса лъугьа. Гьанже гьабурал гьабураб хӀалтӀиялъулги цо дагьаб отчет гьабизе ккеларищ гьанже? Кинго кин бугонаниги, гъоркьиса февралалъ вачӀун вуго дун гьанив. Гьанже гъоб 1 марталас нахъе бугеб отчет буго, гьаб бакӀалда гьарурал хӀалтӀаби нилъеда рихьанаха. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасул кумекалдалъун, чӀахӀиял чагӀазул баракаталдалъун нилъехъа гӀемерал хӀалтӀаби гьениб лъугьана. Гьанже абизе бокьун буго гьаб бакӀалдаха, цебеги абун букӀана дица, цо гӀарац бачӀараб мехалъха, гьебила хӀебда бакӀила токалъухъ кьезе гӀарацин кьолареб, токалъухъ кьезецин гӀарац букӀунареб бакӀила абун, абун букӀана дида, абун букӀана дица, гъолдаса дица тавба гьабуна, лъимал, диналъ вацал. Гьаб жо дида рагӀичӀелъун, дида гъоб жоги кӀочон тун буго. Щайгурелъул, диналъ вацал, гьаб февралалдаса нахъе гьадабгощинаб хӀалтӀиги гьабун буго гьаб бакӀалда. 2 миллионги 327 азаралда 720 гъурущ бачӀун буго гьаб бакӀалде. Гьелдасан миллионги 628 азаралда 92 азар гъурщиде хӀалтӀи гьабун буго гьеб бакӀалда. Гьаб кинаб гьабураб хӀалтӀи. Гьаб сагӀаталъ кассаялда буго 700 азарго гъурущ гӀезе дагьал кепкал камураб жо. АлхӀамдулиллагь, рецц Аллагьасе буго. Дун сабаблъун ккананиги, гьаб хӀалтӀи буго, диналъ вацал, гьаб жамагӀаталъ гьабураб жо. Гьаб жамагӀаталъ гурунани, дун гьаб нилъер район тун къватӀивехун кумек гьаризе лъихъинеги инчӀо. Гьаб хӀалтӀи гьабуна гьаб моцӀалъ жани. Гьаб хӀалтӀи гьабулел чагӀазда токалъухъ кьезе гӀарац кьоларел чагӀи абурав чияс дида лъица гъоб абун батананиги тавба гьабизе ккела жакъа. АлхӀамдулиллагь, гьаб жо буго, диналъ вацал, нужер чӀаголъиялъ, нилъер районалъул чӀаголъиялъ гьабураб буго гьаб. Гьаб бакӀалда гъоркь хутӀараб гӀарцуда гьоркьо гьаб 700 гъурущалда гьоркьо буго, диналъ вацал, гьаб бакӀалда цевехун облицовка кин гьабилаяни гӀемер ургъулел рукӀана, ахиралда пикру киназул цояде бачӀана, бугеб хӀалалъ гьадабго бекӀараб ганчӀил гьабизе букӀине. Гьеб бакӀалда гьеб облицовка гьабизе 352 азаралда хадуб гъурущ бачӀана, дун мекъи кколев ватичӀони, нилъер диналъул вацас. ЦӀар абичӀого, тел абун гьаралъур тана абичӀого, Аллагь разилъаги, буголъиялда баракат лъеги гьедин гӀолохъабазул. Гьениб гьебги гьабизе буго. Гьаниб гьаризе нилъеда планалда ругел хӀалтӀаби, иншаллагь, киналго гьаризе руго, МухӀаммадицаги, гьесие кумекалъе нижецаги цадахъ лъун гьаризе руго. Гьабулелъелда дун божарав вуго, рачӀарав вуго, гьадинаб жамагӀат букӀаго, гьаниб бокьараб хӀалтӀаби гьарула. Гьаб жо дица ракӀ-ракӀалъ абулеб буго, гьале нужеда отчет бихьулеб буго, гьаб жо цоги чияс бачӀараб гури, нилъер районалдаса жо буго гьаб жо. Аллагьас гьаб кьеги, Аллагьас щивасул гъурущ кьураб бакӀалда Аллагьас къабул гьабеги. Гьеб къиямасеб къоялъ хӀажат батараб бакӀалдаги батаги. Гьанже гьаб бакӀалда хасса мун цо рехсечӀого гӀоларав цо бахӀарчиясулги, дица гьесда бегьилищ, бегьиларищилан цӀехечӀо. Гьев базалуги Ильяс абурав бахӀарчи. Гьаб бакӀалда жани дица щиб хӀалтӀи гьабулеб бугонаниги, дунго ананиги, дир хӀалтӀухъан ананиги, гьев бахӀарчияс жиндир базалда бугеб жоялъухъ гьаб бакӀал босехъайил абун гуронани, жеги гъурущ гӀарбус босичӀев бахӀарчияс. Аллагьас гьесул гӀумру ризкъиялда баракат лъеги, ракӀалда бугеб мурадги тӀубайги, лъималаздасаги вахъун таги, гьесда тӀаса бугеб ургъиги тӀаса аги. Гьев буго исламалъул бахӀарчи абун жакъа абизе бегьулев чи вуго, гьелеха, дун мекъи кколев ватанани, дов ГӀабдулгӀазиз Касир вуго, дов Дибирасул МухӀаммад вуго, дозухъа босарищан дида лъаларо, дида лъан гьев чияс жиндир базалас босараб жоялъухъ гъурущ босичӀо. Аллагь разилъаги киназасаго. Гьанже гьеб садакъаялъул бицунеб бугелъулха, цо садакъаялъул дагьаб жоялъулги, цо хиралъиялъул бицун тела бакӀал цо ракъа щун букӀаго. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хъизан, дой ГӀаишатица цо гъараваш йичун йосула. Жеги йосун рокъой щвараб мехалъ, Жабраил малаик рещтӀуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. Жабраил малаикас абула аварагасда, гьей гӀаданила дуца рокъоса къватӀи лъугьинайила, гьей жужахӀалъул агьлу йигойила абун. Цингиги ГӀаишатидаги абун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀаишатица гъой гӀадан рокъоса къватӀи лъугьинавула, къватӀи унаго гъолъухъе цо чамасаги кьола. Гьагъай гӀаданалъ цо чамасаги ккунаго къватӀи нухда инеги чӀужуялъ гьардолей, якъунгувал амма ахӀдолей гӀаданги ятун, бащда жинца квараб чамасак гъой гӀаданалъухъе кьола гьагъалъ. Цингиги гьагъаб сагӀаталъ Жабраил малаик рещтӀуна аварагасухъе, дуца гъой къватӀи гъурай гӀадан тӀадйиссинайейила. ХӀикмат щиб, я Жабраил, абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Дов ГӀаишатица кьураб чамасакалъул бащадаб хӀажатай чӀужуялъе кьунила гьелъ, гьеб жо сабаблъун Аллагьас гьей жужахӀалъул агьлуялдаса тархъан гьавунила, жужахӀалдаса тархъан гьавунила, дуца гъой тӀадйиссинайила рокъойила абула аварагасда Жабраил малаикас. Гьанже нужеца цо хӀисаб гьабеха, хӀажатаб бакӀалде ккараб бащадаб чамасакалъ жужахӀалъул агьлулъун вукӀарав чи тархъан гьавулев вуго. Азар-азар гъущал гьаниб кьурав чиясул хӀажатаб бакӀалъул ккун батагиха, диналъул вацал, гьеб. Гьедин гӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго, щивав чидилаха доб къиямасеб къоялъ жинца кьураб садакъаялъул рагӀадукь вукӀин вугила доб гӀаламалъул хӀисаб-суал лъугӀизегӀан. Дагьаб кьураб дагьаб букӀинаха, цӀикӀкӀун кьураб цӀикӀкӀун букӀина. Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха барахщичӀого гьеб кьезе букӀине. Гьанже халалъунги кколев ватила, гьанже щун бугелъул, ахирги бугелъул, микрофон хӀалтӀизабилин. Гьанже гьаб «Ассалам» газеталъул буго абизе бокьун, диналъул вацал, гьаб лъагӀел ахирги бугелъул, тӀаде соналъул хъвалиги буго. Гьаб «Ассалам» мисалалъе, цо-цо чияс абула, жинцайилла гьеб жо цӀаличӀого рокъов гӀодулъун унилас хъваларила абун. Гьеб жо гьедин абизе бегьиларо, диналъул вацал. Гьаб баракаталъе цӀаличӀо бугонаниги, рокъов гӀодовлъун букӀиниги, «Ассалам» хъвазе ккела, щай абунани, нилъеца хъвараб «Ассаламалъ» чанго батӀияб мацӀалда «Ассаламал» рахъизе гъолде хӀажатал, мисалалъе, нилъее гьаб магӀарул мацӀалда литератураги букӀун, «Ассаламалда» хӀажатлъичӀонаниги, гъоб жодор мацӀалда гъоб литература, исламский литератураги гьечӀеб чагӀазул мацӀалда гъоб бахъизеги, гьединго къватӀир ругел дагӀваталда ругел гӀолохъабазе харжалъеги гьаб «Ассаламалъ» хӀетӀун рукӀуна. ХӀисаб гьабеха, лъагӀалиде жанни дица кьолеб буго магӀарул мацӀалъул «Ассаламалъухъ» 1350 гъурущ. ЛъагӀалиде гьанже гьеб жо щиб жоха бугеб? Гьанже азар-азар чияс гъоб кьун саламат гьаралъила гъоб бакӀарулеб бугеб. Гьагъаб жо сабаблъун дол дагӀваталда ругел гӀолохъабазе харжалги, дозие дой гьанир рекӀине жоги, гьединго цоги исламалъул хӀалтӀи. Дуца кьураб гьагъаб азаралда хадуб гъурущ сабаблъун ислам цебе тӀолеб бугелъул, гьагъаб нияталда рокъов гӀодолъун букӀине хъвай, диналъул вацал. Рокъов вачӀараб мехалъ, гьеб дица цӀалуларо, гьадин аму гъалатӀал гӀиллаби рачинчӀого, гьари буго щивасухъ гьеб жо хъвай абун. Гьанже гъоб почталъул чагӀазеги бокьилароха, почталасан хъвачӀого, гьанисанги хъвай, гӀилла щибил абун интерес бугев чи ватани, дида аскӀов вачӀа, дица бицина. Гьеб мехалъ гьал «Ассаламалъул» хӀалтӀухъабазул хъванани, гьебги гьари буго нужеде. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Гьанже гьаб «Энергосбыт» абураб чагӀазул гьезулги гьаб токалъулги бицина цо жо, нилъ руго гьанже бусурбаби руго, как балел чагӀи руго, нилъее мажгиталде жанир чӀун мехалъ мажгиталъул хинлъи букӀин бокьула. Каки чурулеб бакӀалда хинлъиги бокьула, токги бокьула, канлъи букӀинеги бокьула, ва хинаб лъимги бокьула. Нуж бокьизе кканани газги гьечӀеб бакӀ буго, токалъ хӀалтӀизабун, гьединго щивасул рокъоги гӀемерисеб токалъ хӀалтӀизабун буго, гьаб кинабниги хинлъизабулел нилъее гьарулел удобствабиха токаласан руго. Гьелъ, гьел чагӀазулгун дандчӀвай букӀана сон, гьари буго тӀоцебе жодор-жодор рокъоб бугебгиха. Гьел чагӀазулгун бокьухъин хабар рекъезабе, бокьухъин налъаби тӀубай, бокьухъин кье, бащда кье, цӀикӀкӀун кье, кин гьабунги гьеб жо тӀубазабе, гьеб нилъее кьураб гьаб нигӀматалъухъ нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе ккола. Гьединго гьез абуна гьаб мажгит, мадрасабазда тӀадха общий районалдаго 3 миллионги хадуб гӀарац бугилан абун. Мисалалъе, гьанже гьаб мажгиталъха гьаб жо хӀалтӀизе гьабуралъухъ, нилъеца жамагӀаталъ цӀунани гурого, гъоб кин кьелеб, дица киналго имамзабаздаги абуна, росаба-росабалъги абе, гьагъаб жоялъе цо моцӀида жаниб цо сбор, яги кӀиго моцӀида жаниб цо сборги гьабун, именно гьагъалъе кье, гьагъал чагӀи нилъеда хадуб лъугьун кьолеб гьечӀо абун зигардизаричӀого, нилъего гьаб гьабураб Удосул гьагъаб жо хӀалаллъа букӀине, гьагъал чагӀи зигардизаричӀого, Аллагьас тавфикъ кьеги киназего гьезул гьеб налъаби тӀубазе. Гьанже Аллагьас гьав МухӀаммад нилъее цоги нухалъ баракат бугев вукӀаги, гьас малъухъе хьвадизеги нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже МухӀаммад кьелахъ цо кӀиго рагӀи вачӀа, МухӀаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, чи МахӀмудица бицана хъалъи, тӀад ругезе бутӀерлъи кколеб куцги, цинги гьедин кигӀан мустахӀикъав гьечӀониги, гьанир район имамлъуги дун тӀамун вукӀана, гьанчи гьедин тӀад ругез амруялъун рукӀана гьанир район имамлъуги дун тӀамун. Гьанчи цо каки чуризе лъим гьечӀеб бакӀалда таяммум гӀадин гьедин вукӀарав чи вуха, цинги кигӀан мустахӀикъавги гьечӀониги гьеб район имамлъиги баччанха дица кӀвараб хӀалалда, гьанчи гӀемер гъалатӀал жал ккун ратиларищха. Чи жал МахӀмуд вуха, хӀакъикъаталда гьалъие мустахӀикъавги, гӀелмуги бугеб, гӀамалги бугев. Цинги Аллагьас гьесда нахърилълъинеги, цинги гьесие кумек гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Цинги гьедин гьел тӀад ругел, нилъер лъалаха гьанчи муфти кӀудиявха, гьадигӀан гъос гьаб дин биччаралдаса нахъе нилъер Дагъистаналда гуребги, Россиялда кис-кибего гьавулеб хӀалтӀи нилъеда бихьанаха, кис-кибего квер щун, гьедин политика бачун, гьеб кӀудияс гьавулеб хӀалтӀи бихьулев вуха нилъеда. Цинги гьез гьабулеб хӀалтӀиялъул цо азаргони щиб, цо миллионный часть гьаги гьез тӀадкъараб жо тӀубан, гьедин хӀалтӀи гьабулел чагӀи руха. Нилъги, цинги нилъер гьаб район, цинги гӀемер устарзабиги рахъарал гьез, цинги бищун нилъее кӀварги кьолеб, цинги нилъер кида гьезие кумек къварагӀаниги, нилъедехун цо мугъчӀвайги букӀунел гьедин район буго, гьединлъидал нилъеца кӀварас кӀвараб гьабун, цинги гьез тарал чагӀазе мутӀигӀлъун, цинги гьезие квер бакъун, нилъер гьаб хӀалтӀи гьезие дагьабниги кумек букӀунеб хӀалда, гьеб цо миллионный часть гурин, цо азарил часталъ цо гӀаги нилъеда гьезие кумек гьабизе кӀвани, гьелъулги шукру гьабун, гьедин кӀвараб хӀал нилъеца кумек гьабизе ккола. Цинги Аллагьас тавфикъ кьегиха нилъее гьез малъухъе рукӀине. Цинги гьезда нахърилълъунел ругегӀан заманалъ нужги нижеда нахърилълъине ккелаха. Цинги гьез малъун, гьез тӀадкъараб жо гурони нижецаги щиб гьабилеб? Цинги гьезда нахърилълъаралъун рукӀин гурони, нилъер тӀокӀаб хӀалтӀи гьечӀоха гьез малъараб жо гьабун. Цинги гьез малъараб жо гьабулечӀони нижеда нахъ нужги рилълъине кколаро. Нижги капкил бая чи гуро, гьез малъараб жо гьабичӀони. Гьез малъараб жо гьабулеб бугони, гьез малъараб жо гьабулел чагӀилъун рукӀинаха, цо дагьабниги гьезие кумек гьабулелъун рукӀина. Аллагьас тавфикъ кьеги, эл разияб хӀалда нилъер хӀалтӀи билълъанхъизеги, хӀалтӀи гьабизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. الحمد لله رب العالمين.